Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama dohot sian Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu na amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Mauliate ma tapasahat tu Debata, boi hita marpungu laho patupahon partangianganta na di bagasan gareja, suang songon i na di bagasna be. Hata ni Debata di hita di partangianganta di bagasan borngin on, i ma na nienet sian 1 Musa, 1 Musa bindu 37, mamungka ma i sian ayat 23 sahat tu ayat 30. 1 Musa bindu 37, mamungka ma i sian ayat 23 sahat tu ayat 30, hujahahon ma tu hita saluhutna. Jadi dung tolhas si Josep tu lambung ni angka hahana i, diosari nasida ma bajuna, baju sampu borna na ganjang i na pinangkena i. Dung i ditangkup nasida ibana, jala didabu ibana tu godung. Alai rumar godung i ndang marisi aek. Dung i hundul ma anggo nasida mangan sagusagu, dung i manatapnatap ma nasida gabe diida ma marudurudur halak Ismael ro sian Gilead, rap dohot untonasida. Angka na mangusung pamurpuri, miak na hushus dohot haminjon, angka na laho tuat tu tano Misir palangkahonsa. Jadi ninna si Juda ma tu angka hahaanggina: Aha ma labanta molo itabunu angginta i, jala itaporso mudarna i? Beta, itagadis ma ibana tu halak Ismael, asa unang mangonai tangan hita tu ibana, ai angginta jala sibukta ibana. Jadi ditangihon angka hahaanggina ibana. Dung i di na mamolus angka partigatiga halak Midian i, dienet nasida ma si Josep sian godung i tu ginjang, jala digadis si Josep arga 20 rupia tu halak Ismael, angka na mamboan si Josep tu tano Misir. Dung i mulak ma si Ruben tu godung i, hape ndang be di bagasan godung i didapot si Josep. Jadi disansani ma angka ulosna, dung i mulak ma ibana tu angka anggina i, ninna ma: Ndang be disi dakdanak i, tu dia nama ahu? Disi do ianggo sahatna. Hamu na amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, ndang adong ianggo sada sian hita na martangiang, na mangido, na marsangkap di bagasan rohana, na roa masa di bagasan parngoluanna. Tidak pernah ada orang yang berdoa berharap memohon kepada Tuhan agar yang buruk itu terjadi dalam kehidupannya. Tidak pernah. Setiap kita pasti berdoa memohon kiranya yang terbaik yang terjadi. Setiap daripada kita ketika kita sebelum berangkat melakukan pekerjaan, biasanya kita berdoa, "Tuhan, iringi perjalanan kami." Lalu kemudian ketika yang buruk itu terjadi, bagaimana? Lalu kemudian bagaimana ketika sebuah rencana yang tidak baik itu terjadi dalam kehidupan kita? Bagaimana di saat rencana orang-orang jahat itu terwujud bahkan terjadi? Saonari sungkun-sungkun, boha, gabe muruk do hita, gabe mandele do hita, gabe taburai Debata, ndang toho Debata. Tuhan tidak benar, kok bisa yang buruk terjadi sama kita? Ini menjadi sebuah perenungan mendalam, seandainya yang buruk itu terjadi, rencana yang tidak baik terjadi, rencana yang jahat itu boleh terjadi. Sekarang pertanyaannya, sikap kita bagaimana? Apakah kita tetap setia atau malah kita jadi mengumpat, marah? Tapaihutihut jo turpukta di bagasan borngin on, i ma taringot carito ni si Josep. Seorang yang sangat patuh kepada orang tuanya, bahkan hasurunganna mansai holong do roha ni si Jakob tu ibana. Saya tidak perlu jelaskan panjang lebar kenapa Jakob begitu menyayangi dia. Tetapi perhatikanlah, di saat dia begitu baik, patuh terhadap orang tuanya, ada yang tidak senang. Ise ma i? Hahaanggina. Saudara-saudara tidak senang. Bahkan berencana jahat. Menyiksa, membunuh. Bahkan firman Tuhan hari ini, renungan kita adalah toe ma, tagadis ma si Josep. Sudah dijual oleh saudaranya. Mengabdi lagi di rumah siapa tahe? Setelah dijual. Di rumah Potifar. Baik dalam pengabdiannya kepada Potifar, dikhianati lagi, difitnah lagi oleh istri Potifar. Masuk penjara. Sampai di penjara, apakah dia begitu saja? Tidak. Karena dia punya sebuah kelebihan menafsirkan mimpi, dia tafsirkan mimpi juru roti dan juga juru minum. Juru roti mati, juru minum lepas. Lalu setelah itu juru minum pun berjanji, "Tenanglah nanti kau, Yusuf. Kalau selamat betul, kalau betulnya arti mimpi itu selamat, tenanglah. Kalau kau nanti akan aku mintakan kepada raja, kubebaskan. Aku akan berjanji." Ternyata apa? Ternyata juru minum pun lupa. Sampai akhirnya Raja Firaun itu bermimpi lagi, baru akhirnya juru minum ingat, "Ah, aku ingat ada yang bisa menafsirkan mimpi." Bisa bayangkan kalau misalnya mau cerita kecewa, bagaimana kecewanya Yusuf? Kalau mau cerita sakit hati, bagaimana sakit hatinya Yusuf? Sampai akhirnya dia menjadi tangan kanan raja saat itu dan bisa memaafkan saudara-saudaranya yang datang karena kelaparan menuju ke tanah Mesir. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, on ma sada perenungan di hita, manang aha pe sangkap na jat, manang aha pe rencana-rencana yang tidak baik yang dilakukan, yang direncanakan oleh orang-orang, dan walaupun itu terjadi, ingatlah, masa depanmu itu tetap berada di tangan Tuhan, bukan di tangan orang-orang yang berencana jahat kepadamu. Inilah iman kita. On do pangkirimonta. Manang aha pe sangkap na jat na pinatupa ni halak, apapun rencana orang untuk menjelekkan kita, untuk menghancurkan kita, bahkan untuk sampai meniadakan. Ingatlah, kehidupanmu, masa depanmu itu tetap berada di tangan Tuhan. Jadi hari ini menjadi sebuah penguatan bagi kita. Walaupun rencana jahat daripada saudara-saudara Yusuf terjadi, satu buah garansi, ketika Tuhan menyertai, Dia tetap menyertai apapun dan bagaimanapun kondisinya. Tetapi lebih dalam lagi, saya ingin mengajak kepada kita semua, mari perhatikan sikap Yusuf, sikap ni si Josep laho mangadopi na masa i. Ndang tinggal diam ibana. Daong. Ndada gabe mandele ibana. Dia tidak mengumpat, dia tidak mengutuki yang lain, tetapi dia tetap setia. Dia tetap setia melayani Potifar, bahkan Potifar menempatkan dia menjadi tangan kanannya yang betul-betul menguasai rumahnya, lebih menguasai daripada Potifar sendiri. Dikhianati, difitnah. Dia tetap setia menolong menafsirkan mimpi daripada dua orang tawanan. Walaupun dijanjikan akan ditolong, dia tetap setia. Sampai akhirnya dia menafsirkan mimpi raja yang menempatkan dia menjadi tangan kanan orang kepercayaan raja saat itu. Bisa bayangkan? Dari yang bukan apa-apa, budak, sakit hatinya tak terkatakan lagi, tapi dia mau bangkit. Bangkit untuk tetap setia melakukan apa yang baik. Bukan membalas. Dia punya kesempatan membalas saudara-saudaranya, ya. Tapi dia tidak lakukan. Dia punya kesempatan meluapkan emosinya. "Ah, kamu yang kemarin menyiksa saya. Ah, kamu yang kemarin melakukan ini kepada saya." Dia tidak lakukan. Saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus Yesus, maka hari ini buah sebuah iman adalah kesetiaan. Tutu adong do tahe rencana na jahat? Adong. Begitu banyak orang bisa berencana yang jahat. Tetapi sebuah garansi bersama dengan Tuhan adalah di saat kita mau tetap setia melakukan apa yang baik. Sarupa do, molo hita mengkonsumsi obat, tarsurat do disi aturan pakai kan? Kalau kita mengkonsumsi obat, aturan pakainya tertulis kan? 3 kali 1 setelah makan. 2 kali 1 setelah makan. 1 sendok makan, setengah sendok makan. Begitu. Tapi pertanyaannya, kalau aturannya tertulis, bagus. Lah, kalau nggak kita makan obatnya, sembuh atau tidak? Tidak juga toh? Aturannya tertulis. Tertulis dengan bagus. Dan dengan aturan itu, dengan harapan maka yang minum obat bisa sembuh. Pertanyaannya, kalau kita sendiri nggak mau minum obat itu bagaimana? Hidup bersama dengan Tuhan, Tuhan garansikan kehidupan kita? Ya, Dia garansikan. Tapi pertanyaannya adalah, mau tidak kita setia bersama dengan Dia? Mau tidak kita mengalahkan emosi kita yang sesaat? Kalau kita merasa kita pernah sakit hati, lihat Yusuf. Kalau kita pernah merasa kita marah, kesempatan untuk membalas, "Ah, kemarin kau jahati aku, sekarang kubalas kau." Firman Tuhan mengingatkan kepada kita, lihat Yusuf, dia tidak balaskan. Tetapi dia mau tetap setia. Tetap setia untuk melakukan apa yang baik. Hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, songon i sude ruas ni hurianta di HKBP Depok Sada na boi parsidohot di partangianganta di bagasan borngin on. Hata ni Debata di bagasan borngin on manjou tu hita. So tung tasangkapi na jahat tu donganta. I do na parjolo. Jangan sampai kita pernah berencana yang jahat. Jangan pernah berikan waktu, kesempatan untuk si iblis menggoda kamu untuk melakukan apa yang jahat. Dan yang kedua adalah Tuhan tetap setia memberikan garansi penyertaan-Nya. Laos on ma dalanta patuduhon huaso ni Debata. Melalui kehidupan kita, melalui apa yang boleh kita lewati, nama Tuhan semakin dipermuliakan. Mungkin hari ini kita boleh hadapi kondisi PSBB yang baru, kita dibatasi oleh jam, kita dibatasi oleh kondisi seperti ini. Mari kita meminta kesabaran. Berikan kesabaran kepadaku ya Tuhan. Agar apa? Agar bukan emosi yang kudahulukan. Agar bukan, "Ah, ini nggak benar, ini nggak benar." Tidak. Tetapi mari kita mohon kepada Tuhan, "Tuhan, berikan kami kesabaran." Di saat kita sudah semakin dibatasi seperti ini, mari sabarkan dirimu. Mari sabarkan keluargamu. Mari kita bersama-sama bergandengan tangan, memohon kekuatan kepada Tuhan. Kiranya Tuhan boleh memberikan apa yang terbaik. Kiranya Tuhan boleh memberikan hikmat dan kebijaksanaan kepada kita semua untuk boleh melewati kondisi ini. Kiranya Tuhan menyertai kita. Amin. Kita berdoa. Mauliate ale Tuhan di hataM na badia i naung marsaor dohot hami, dijou Ho tu hami ale Tuhan, asa tongtong hami maniru hatuluson dohot haburjuon ni si Josep. Manang aha pe dibolus ibana, manang aha pe na masa, hansit ni roha, kekejaman, fitnah, penganiayaan, alai hot do ibana ale Tuhan, laho patupahon angka ulaon na denggan. Asi rohaM ale Tuhan, tongtong pargogoihon hami saluhutna, asa boi tongtong huhatindangkon hami marhite ngolunami siganup ari. Na tongtong do donganonMu hami ale Tuhan patupahon saluhutna. Na tongtong do adong sangkapMu laho paherbanghon harajaonMu marhite parngoluannami. Lehon habisuhon, lehon TondiM na mangarajai roha dohot pingkirannami. Ale Tuhan na basa, tongtong do boanonnami di bagasan tangiangnami di kondisi PSBB na imbaru on. na manjouhon tu hami asa lam bersabar, asa lam boi hami mangorom roha dohot pingkirannami. Tarlumobi laho parsidohot di angka parpunguan-parpunguan. Asi roham ale Tuhan di angka na mangula nasa siulaonna, mangalului ngoluna siganup ari. Tongtong lehon kesabaran, tongtong lehon pos ni roha ale Tuhan. Jala tongtong padao ma sian angka nasa rimas, asa boi tongtong hami patuduhon damem sian ngolunami siganup ari. Ale Tuhan na basa, habisuhon na sian Ho ma na mangarajai roha dohot pingkirannami, asa tongtong hami mangolu mandalani angka ari-arinami hombar tu lomo ni roham. Mangasahon Kristus Jesus martangiang hami tu Ho, asi ma roham. Amen. Andorang so tangiang pangondian, marende hita sian Buku Ende nomor 720, ayat 1 dohot di ayat 2. Naeng marsinondang ngolungku di Injil Jesus i, manang di dia pe ahu tongtong huingot i. Tiur marsinondang i do di Injil ni Jesus, tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Ingkon hobas mangurupi angka na gale i, jala burju manghobasi songon Tuhanta i. Tiur marsinondang i do di Injil ni Jesus, tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Tapasada rohanta, martangiang hita. Jahowa Tuhannami, Debata na husomba hami di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate, mauliate, pujipujian dohot hasangapon i ma disombahon rohanami na pungu on tu adopanMu ale Tuhan. Di saluhutna denggan ni basaM dohot holong ni rohaM naung taripar tu ngolunami ganup marsadasada. Marhitehite hahipason dohot hosa hangoluan na dilehon Ho dope di hami, gabe bolas hami ro tu joroM on, patupahon pamujion marhite partangiangan songon na ni. Laos songon i ma nang ruasMu na mandohoti partangiangan on di ganup inganan nasida be. Mauliate ma di Ho ale Tuhan di saluhutna denggan ni basaM. Tung saluhutna i ala ni holong ni rohaM so ala pangalaminannami di adopanMu. Asi ma rohaM di hami ale Tuhan nang di angka pardalanannami tu angka tingki na naeng ro. Sai Ho ma tongtong di jolonami, asa tung tiur pardalanan ni ngolunami. Tuhan Debata Amanami parasi roha, di borngin on ro do hami saluhutna ruas ni huriaM HKBP Depok 1 na adong di joroM on, laos songon i na adong di bagas nasida be. pasahathon pangidoannami tu adopanMu ale Tuhan. Alai andorang so hami nasa pangidoannami tu Ho ale Amang, asi rohaM. Sai jumolo urasi hami saluhut sian nasa dosa dohot hahurangannami. Ai gale do hami ale Tuhan. Alani ndang tarbaen so adong angka hahurangan hagaleonnami di adopanMu. Alani ale Tuhan, sai marpamuati ma rohaM di angka dosa hahurangannami i. Amanami parasi roha, di bagasan tingki on marsada ni roha do hami pasahathon pangidoannami tu adopanMu ale Tuhan. Ai huboto hami tangkas do diboto Ho na masa di tongatonga ni ngolunami, di tongatonga ni bangsonami nang di sandok sisik ni tano on. Na mambaen hami biar ale Tuhan, ala ni hagaleonnami. Alani ale Tuhan, maporus ma hami tu asi ni rohaM, asa tung pasisi ma nasa pandemi na masa di tonga ni portibi on. Ai di toru ni huasoM do saluhut na masa di tongatonga ni portibi on. Asi rohaM di hami ale Tuhan. Pamalum hami ale Tuhan. Pamalum bangso on, pamalum portibi on, alai laos marhite i ma ale Tuhan, paubaonMu rohanami ganup marsadasada, asa unduk hami jala serep rohanami di adopanMu. Asa unang adong sian hami na patimbo diri mangasahon parbinotoan dohot gogonami. Alai lam pajonokhon hami tu adopanMu na marmulia i. Asi rohaM di hami ale Tuhan. Angkup ni mangido tu adopanMu. Tangkas diboto Ho na di bagasan parsahiton do naposoM amanami Pandita Kapurba. Alai ndang boi dope ale Tuhan masuk tu inganan di rumah sakit ala ni angka na masa on. Ale Amang na basa, asi ma rohaM. Tung urupi ma bangsonami on, urupi ma angka paramedis dohot rumah sakit, anggiat marhamalumon nasida. Boi pasingkat soring ale Tuhan angka na manjalahi hahipason marhitehite paramedis. Ai naposoM do nasida, Ho do na pabangkithon nasida, Ho do na mangalehon parbinotoan tu ganup nasida be. Antong asi ma rohaM. Lehon nang hahipason panghirimon na mangolu tu amanami naposoM Pandita Kapurba. Laos songon i ma ale Tuhan ruas ni huriaM na tongon di bagasan habot ni roha. Ho ma na mangapuli saluhut keluarga. Nang angka ruasMu pe na di bagasan parsahiton na so boi hugoari hami ganup marsadasada. Asi ma, daoni ma nasida ale Tuhan asa boi marlas ni roha mandalani angka ariari ni ngoluna. Laos songon i do nang naposoM amanami Sintua Delu Baturuan na tongon di pardalanan tu bona pasogit. Siala marujung ngolu hahanasida. Patiur ma ale Tuhan pardalananna ro di saluhut angka siulaonna pe. Angka ianakhonnami na di bagasan parsikolaanna pe ale Tuhan, Ho ma na parbisuhi, Ho ma na mamasumasu nasida. Anggiat gabe angka dakdanak silas ni roha na tau pasangap goarMu nasida di angka pardalanan ni ngoluna tu angka tingki na naeng ro. Godang na naeng sipangidoannami tu adopanMu ale Tuhan. Laos songon i ma secara khusus sude angka paramedis na terlibat di rumah sakit nang di dia pe ale Tuhan. Pargogoi, parbisuhi nasida ale Tuhan, unang loas mandele nanggo apala satongkin. Alai tongtong lehon di nasida pos ni roha laho patupahon hamalumon, laho pangalehon hahipason, marhitehite angka upaya dohot obat. Anggiat ale Tuhan sude na ruas ni huriaM nang bangsonami on pe boi marlas ni roha mandalani angka ariari ni ngolunami. Ale Tuhan, laos songon i ma ale Tuhan pamarentanami, tu Ho do tongtong pasahatonnami asa Ho na mangalehon bisuk dohot gogo di pimpinan ni negaranami on, laho manguluhon bangso on tu dalan na dumenggan tu angka tingki na naeng ro. Ale Tuhan, godang na naeng sipangidoannami alai tangkas do i diboto Ho, na ringkot di hami pasahatonMu ma i di hami ale Tuhan hombar tu asi dohot holong ni rohaM. HataM naung tongatonganami di bagasan tingki on pasupasu asa anggiat marparbue di bagasan ngolunami. Asi ma rohaM ale Tuhan, molo tung mardomu sirang mulak pe hami sian tonga ni bagasMon, mulak tu bagasnami be satongkin nari, pataru hami tu bagasnami mulak, pajumpang dohot saluhut keluarganami di bagasan lomo ni rohaM. Ale Tuhan, hupasahat hami tangiang pangidoannami on tu Ho holan mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Hombar tu asi dohot holong ni roham. Tapuji ma Tuhanta. Marhite marende hita sian Buku Ende nomor 748, huhut tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata. Jongjong ma hita. Tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. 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 Horas ma tu hita saluhutna, hombar tu jam malam boi ma hita secara langsung untuk langsung pulang ke rumah kita masing-masing. Selamat malam ma tu hita saluhutna.